Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avdive nakratko ka družina amen je ketikne nasihateja ko anava Allah eskete bareke wa ta'ala nasihateja juma kere. Avdive tano tavakiraf mubarek dive bayrame muslimanenge ahem siem ko mubarek masek. Pa mangaya te spodelina tumen sarjek tikno nasihati ko vasoko koristinol tumenge ko anava Allah eskete bareke wa ta'ala hem morate janen ko akava mubarek masek. Elhamdulillah, bud hadisi ya shungen, bud dersi ya shungen, ko to Allah te bareke wa ta'ala mu poslaniko sallallahu alaihi wa sallame, po falinala kava mubarek masek. Hem vakeralo oleskere fadiletija, oleskere nagrade. Pa inša Allah, ko anava Allah eske te bareke wa ta'ala, amen avdive harica ko objasninatu menge, sar te pazina amen tarodova, тенана малина и награда таро амаро пости кога со веќе више вакер постинајале. Па јарини имам Бухари забележнила ек хадиси. Таро Ебу Хурейре ради Аллаху анху, дека вакер ги Ебу Хурейре ради Аллаху анху, дека вакер ги посланико алейхи салату вассалам. Кој на нете мукел оховавно говор, хемо била чо понашај, па е Аллахе на неле потреба таракалескири Бог, ниту таракалескири жет. Или на не потреба те мукел пи Бог, хем пи жет. То бол Бог халем, то бол жедно. Хема гјаре ни завршенело говор е посланико скоро салаллаху алейхи ва саллеме. А кате дикаја дека о посланико алейхи салату ва салам објаснила ми ги суштине постескири. Дека на неи суштине постескири само таа чова Бог хале, хем само това жедна. Некои суштине постескири тани, леаллекум теттекун, сар со акерело Аллах те бареке ва таала. Богобојазност те осетина андреко калби, дар таро Аллах, хем циди бе амен таро харамија. Одовајтано богобојазност. Па далеске спрема која кава хадиси. Ако постинаја, хем аракајамен, таро хајбе хем пиибе, тога шукар каувал, те аракамен хем таро хајбе амаре муле пралеско ромас, или таро керибе гирбети, суске вакираја хајбе амаре муре пралеско ромас. Одолеске суске алуко хадиси деко посланико салаллаху алейхи ва саллем објаснигеамен ги деко гибетитано сартехао мас таро топрала опреселингеа. Па ако више нахаја хем напијаја себепи Аллахе скоро, тогаш мате кера да гибети, себепи од ова мате хадава мас. Соске сар хем теј и Бог ково ги трпинелапе, али соврединела менги ако амари чип осетинела вкус таро хајбе мас, амаре прале скоро. Сар хем теј која бешајате хај ифтари, пред те чистина и порција шукар амаре хајбаја, требала те чистина амаро срце прво, таро керибе гибетија. Опости на не само те наха хем те напија, него опости тано хем те наха и част амаре пралескири. Те новалеске любоморна. Хема далеске да кадикен дека огибети тано нешто со надикелапес. Огибетита ни рана која со надикелапес. Али верунен ман, дека повеќе дукала неголи и Боко појра која со трпинаја. Па далеске, ако веќе откажинаја ментаро хајбе хем пијбе, која кава мубарек масек Рамадан, тога што откажинаја ментаро довада те хаамаре пралеско ромас, те керале гибети. Те откажинаја ментаро амаре била ченавике. Те откажинаја ментаро адава нека сте увреđina амен те воздигнина. Те откажинаја ментаро адава која амаро беши бе главно темо муслимајна тове наменге. Постинеја, тогаш мана малин ти вредност таро пости. Ов паметно. Соске, крај на крајва јектано јасно. И Бог сарем тејка накел. И жет сарем тејка накел. Али олафикова со изговори неале, ко Аллах те бареке ва таала опиши моковал. Па далеске ако веќе више постинеја.
кои ибадети сјане Аллахеске те бареке ва таала. Соске мангеа то волтут на малими наградата родова пости. О постите на менге услов те постина. Сар со постингја маре предходники ава керла менге Аллах те бареке ва таала. Герли, акла кутиба алейкум усиям, кема кутиба алел лазина мин кабликум леаллекум теттакун. Пропишимо ту менге о пости сар со сине пропишимо коленге со сине англедер ту менде, за да товен богобојазна таро Аллах те дара на гер со кациденту мен таро билачипе. Амаре предходникија постинге зикреа ко Аллах те бареке ва таала. Читибаја Кур'ани буд хатме кериндо. Кылдиндо теравија, кылдиндора кјакере намазија кој тане коркори. Кериндо ибадети делиндо садака. Амен сар постине. Кериндо гибети муслиманен. Била чо мислине муслиманенге. Ко секова маро бешибе. Кери белафи муслиманенгоро. Амен постине гер со првенствено сматрине амен пошукартаро ја вера мануша. На не амен чисто срце. Любомора ко амаро калбиси. Опучи бетано. Дали постинаја сар со постингја маре предходникија. Или сиамен само Бог хемжет. Мата анело Аллах те бареке ва таала. Те овата романуша каске о посланико алейхиссалату вассалам објаснија дека на ни суштина о Аллах на мангела амен да раментова Бог хале. Моментова жедна. Не го одолеа кој испит чиваламен. Дали кова покорна, послушна, Аллахеске те бареке ва таала. Одолеске ако джерати кергјана кава гюнахи, гибетињан те прале, гибетињан те пейна, гибетињан те фамилија, гибетињан комшиен, слично, кој сојтане муслимајна. А далеске, пазните од абдиве прекинено дова. Ов ту омануш кова сока секирено песке. Ма секирен тут ја веренге. Икеро пости, сар со треба да ти кереле. Соске, никогаш ма бистре. Јек бути. О посланико амаро салаллаху алейхи ва саллеме. Сине онај шукар мануш. Онај шукар пейгамбери. Јек дивук лилоки худба. Трин пути ва кергја амин, амин, амин. Која завршинге одеја худба. O sahabija čudinge pe soskjovna kerela si ne ger javer puti. Hem pučele ja Resulallah. Soske kerjana kava. Soske ko basama ko se ko va kerjan amin. Po poslaniku alejhi salatu wasalam va kerja. Alumangio Džibril alejhi salam. Hem ko prvo basama ko va kerjum amin soskjov dovingen va kerja. Ja Allah. O kova kaste soka do jakerel puripe oleskere roditeila. А ов себепи од ова наете стекнинело задоволство Аллахе скоро дженнети нековол дуртаре Аллахе скоро рахмети вакер Мухаммед амин, па ме вакер јум амин. Па вакер ја, окова сока до джакерело масек Рамадан. Хем на нету спинел те очистинел пес нековол дуртаре Аллахе скоро рахмети вакер Мухаммед амин, па ме вакер јум амин. Хем вакер ја, која кандинел пес то анав, кој наете анел туке салавати. Вакер салаллаху алейхи ва саллем нековол дуртаре Аллахе скоро рахмети вакер Мухаммед амин, па вакер ја амино посланико салаллаху алейхи ва саллем. Вакерело Ахмед ибн Ханбел рахимехуллаху таала. А кавајтано хадиси кога со требала те сикиринела мен. Ке амареа каја тема Рамазани, постинеа, ако нуспингјанто очистинетут, ако пандато срце мелало, хемикловејата ромасек Рамазани мелале срцеа, Харојтаното хали. Дуртар Аллахе скоро рахмети ковете бареке ва таала. А јекне колт ке ки годи. Пошто кергем лафи башо гибети која кава клипи. Ва кергео посланико салаллаху алейхи ва саллем. Доволно ѓунахи туменге. Само те пренесинено дова со шунена. Хем која вер хадиси ва кергео посланико алейхи салату ва салам. Доволно ѓунахи туменге, довол тумен била чо мислене тумареа вере пралеске. Одолеске пазин со кереа муслиман. Ако више постинеа, вреднин керле од ова зикреа ко Аллах те бареке ва таала, читиндо Кур'ани, хем керинду ибадети. Муки ја вера букјаки страна. Искрено насихати мандар сар прал, те вреднина амар ибадети, сар више агерда бешаја букхале, зарматула мигедава джабе ко Аллах те бареке ва таала. Есаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуh.